Tomare bekkunore juju, aro ekko video loinei toma idu elong. Icche video bo olode amar Chakma Autonomous District Council-or je nuo sorkar bocche, se sorkar bo sombonde hissu highlight guribatte, tomai loi share guribatte olode icche video bo mui banangotte. Ami hobor pei bortomane Chakma Autonomous District Council-or je sorkar bo age, je nuo sorkar bana oye, se sorkar bo hono ekko single political party-r sorkar noi. Jara lega pora jano, jara ekka heyal rago, jara ekka hobor rago, tara do dole hobor pan. Hintu jara ekka lega pora no janon, tara ekka social media-t motamoti gadagadi no goron, jara ekka newspaper no poron, hoito tara hobor no pan. Te ei bortomane je sorkar bo age, se sorkar bo tara harjoholap henekke guri start gocchon, henekke guri nuo nuo jinis ami tarattun amade ami hobor pir, sen ekka highlight guribatte olode mui main uddessogan olode ei video bananar uddesho. Te bego akke hombe olode bortomane je sorkar bo council-o bidire age, se sorkar bo di party milinei sorkar bana oye, ek olode Bharatiya Janata Party, dui olode ZPM, Zoram People's Movement, dibe party milinei sorkar baneyon. Te se sorkar bone nang donde olode Chakma Democratic Alliance sorkar, tar mane CD, ami jodi badi guri hoide oi CDA sorkar. Te ekkene ami jara ekka political science sombonde ekka idea age, jarar idea age, hombe olode Chakma Autonomous District Council-or total elected seat agonde olode hoijon, hoibo MDC agon olode total olode 20 bo. 20 bottun 19 jon MDC ninei, 19 motamoti constitutional MDC milinei olode ei sorkar bo bana oyede. Bana ekko MDC olode opposition agede. Tar mane 99% member ninei ei sorkar bo bana oye. Dirgho 1 bojor song governor rule thanar poredi bortomane je sorkar bo age, se sorkar bo nangan olode Chakma Democratic Alliance sorkar. Te ekkene bortomane jibe CEM age, Chief Executive Member age, ta nangan olode Dangu Nirupam Chakma. Te olode most Mizoramottun ami jodi sede oi, most top senior politician, senior politician, state-ot te five time MLA roye ebong tar sombonde hole do hono no puribo, senotte ektal huji ami tare Chief Executive Member hisabe peinei. Te ecche te sobot kiyede olode July-or 8 tarik, 2026 salor 2008 tarigot, gelle majo sobot kiye 8 tarigot. Te je executive member age, tara executive je body age, atto jon executive member hisabe sobot kiyonde olode August major 5 tarigot. Te ekkene hodo gele puropuri sorkar bo, CDA sorkar bo puropuri goton oi jeyegoi, ekkene full fledge tara ham suru gocchon. Te ekkene ami jodi sede oi, ekko sorkar salade tar hi hi power lage, hi hi khomota lage. Number one lagede olode judiciary, legislative, executive and administrative power. Te Chakma Council-ot amar bek power-ani age. Ami legislative, amar Chakma Autonomous District Council legislative power age, ain bane pare, tara sessionot bujinei tara bill pass guri paron, ain pass guri paron, tara within limited power-o bidire. Executive power age, je hono motamoti tara execute guri paron. Tara je tara department age, tara hon rule-o heno guri follow guribak, heno execute guribak, tara follow guribak. Administrative power age, tara department administrate guri paron. Ek olode village council-e fully tara village council level-ot je village council body age, VCP age, murubbi age, member agon, tara olode village council-ot tara fully administrative power age. Te judiciary power age, amar olode judicial court age. Senotte ami jodi hoide oi, seran power Chakma Autonomous District Council-o bidire tara fully power and function guri paron. Se donno jem, sen olode fully olode sen ekko lamba obo, se jodi hoda hole. Te ekkene bortomane ami sorkar bore jodi rini sede oi, bortoman je CDA sorkar age, Chakma Democratic Alliance sorkar age, tar age hi hi sorkar elo, sen judi ami compare guri de oi, mor sugor jen motamoti nuo jinis dhora porer. Hitte hole gonotontro rejjot olode serbo pillar age. Hi hi age? Executive, judiciary, legislative, administrative, plus olode aro hi media person. Media olode ami judi hodi oi, print media age, electronic media age, sikku olode social media. Ikkine bortoman sorkarbo je amar dangu Nirupam babur netritte je motamoti ham soler, bego akke amar sugot pore para ekkan gom jinis ami degir, sen olode agedi sen no elo, CEM, Chief Executive Member, CADC gurine je hono ham judi CEM-o adot loi de oi, ta idu judi hono jone dega goron de oi, hono judi representative oi de, ami se through de CEM, CADC tar page-o through de, tar olode official page-or through de ami prai daily ami hobor per. Iyen ekkan motamoti ami judi hoi de oi, iyen ekkan first motamoti transparency initiative ami hoi pari. Iyen olode bekkunot amatte je gom ei transparency gan je suru oye. Agedi dega jaide olode enokko guri hono, senokko guri CEM official page guri hono CEM e tara start noyo goron. Hi sekke hi internet no elo, na hi Facebook no elo, na social media no elo, sekkeyo elo. Te aro ekkan agedi dega jaide olode CEM office-ot jeinei party-t join gorondoi. Actually, CEM post-an hono olode particular motamoti political party office noi. Tobe ami aja guribong motamoti ei dangu Nirupam babur netritte hoito sen no obo bili ami aja guri. Ditiyoto jiyen dega jai olode sen Autonomous District Council-or je tara press release don, ikkine ei sorkaro netritte tara je hamani adot lodon, jen guri tara motamoti temmang gurile, harole motamoti ekkan initiative lole, tara se Chakma Autonomous District Council-or press release-or maddhome ami hobor pei, iyen ekkan gom jinis. Hitte je hono sorkaror judi transparency ge no thele, through media through de judi tara judi sorkare no janande oi, ami sekke hintu se sorkar bore public o hottoman responsible ami sen ami hoi no pari. Senotte bortomane je sorkar bo ejodo tarar motamoti executive body bo form oye, totally form oyede olode ei major, August major 5 tarigot. Te senotte ejo tara ek majo noi, puropuri sorkar bo. Tara jenekke guri ham start gocchon, aji praise guribar moto age, praise guribar moto age. Tobe ami se ei sorkar bo jenekke guri ham soler, bekkan transparency odo, neutral odo, impartial odo. Te aro ekkan jinis olode ei sorkar bore mui jen hobar sem olode iyot motamoti iyot hono, jemon dhore ami jodi hoda hole jara central sorkaro under-e ham gotton, state government-e ham gorotton, tara jodi motamoti jemon dhore example jodi ami hoi de oi, jemon promotion-o belai jodi hoi de oi, tara do hono leader oi do bile, MLA oi do bile, hono ekko minister oi do jano pore. Hintu CADC aaj porjonto dega jiyede olode previous government porjonto hono jodi promotion eligible oleyo, hintu tara MDC idu ja pore, MDC idu request gora pore goi. Te mui mone guri ei sorkar bo jar jen eligible, jar jen motamoti tar criteria fit, tara olode motamoti transparency, to transparency maddhome tara hamani guri jebak iyen aja gorong. Te ecche jodi tara jodi dol ham guri jande oi, ecche jodi tara motamoti gom jinissan dege jande oi, porobottidi jara se tara pottan follow guribak ebong transparency jinissan ebo, ekkan motamoti inclusive development ebo, mui jen aja gorong. Jai hok, video bo bej lamba obo, eddur hone mui mo hodani thum gurilung. Mo video gan jodi gom lagede oi, hodani jodi gom lagede oi, tumi ekka share goccho ebong like goccho, comment o guri pariba. Juju, eddur hone mui thum gurilung.